agama orang tapi di kaum bulan do menyembah Nabi Ustaratul Barhalo Nabi tu Islam delai sudah tentu aiko indah lah sembahyang nan dilimu wakatu manusia nyo apo ondelai namonyo itu jadi namo oh manusia ragu dalam naraku oleh badan taburu ala iyo di dunia mengatukan nyolama mengatukan lanyo sadang iyo ame jo perang bebasuko nyusuko ondelai galak jo anak pakwe sembahyang oi sagali indah alai itulah orang hai nan bingung bonga itulah orang ondelai nan bingung bonga jika dalam ladaraku ondelai badan tercampak delai api memakan ode bakala nyokala pikiri bana masuk sekarang berjanji-janji baru sembahyang Allahu Rabbi batuan kita Nabi Muhammad penghulu kita Isa pada tulam saudara Assalamualaikum yang kami pulangkan nan mula-mula kami sambahkan kepada tiali atau si pangkalan yang telah mengundang ini jamuan Joko dan Jawa sudah dilayangkan Joko dalam kira final dikapurkan sekarang hadir di ini jamuan dipanik larasu baparatian palak larasu bapalituangan Joko dan Awi ayana barikat Joko dan taklah beri makan sekarang latipu puluh penitahan dari silan bapangka ke ini jamuan antara gadis salero hendak memakan antara gadis salingo hendak mendengarkan Buana masa labara sudi makan kuburan jinna labara sudi tangan ai labara sudi pipi kita pinyo cawan Joko de kami salah kundangan oh kanda biasone kami berikan minta biasa kami pelakukan Joko nalai papantang kasibuni kalau naninda papantang mabari sapa begitu katunyo kami dari natuwa duduk tertinggi anta terinte tabalakangi natuwa kurang de kami terpan muliai semoga ada kurang de kami terpagauli nak kete kurang akan takasiai rela jemaah parilah kami semuanya lagi ke sidang rami oh sidang makanda
tabuna mani kota putih barau nanado de kami. Jangan menjadi upe jo puji nak abakan dalam mangsa tu roti. Cuma lah nasib di pihak kami sama tu onde jo kudu ubi sapuanyo lagi kapi nonton narape. Tuo jo mudo kadang jo kete datang dari jauhan datang dari dakela paduyun-duyun kaini nyo tampe anda mendengarkan cerita silawai ulang padu ini tampe antaro kami yo nambarampe minang sakatu joto pasinggalang kala samodape ko silawai to pasinggalang lamalang sangi laku tak ado buat dape suaro daga parau la pabuni belle lai dicubo la menangik-dangik de damam Selemo lubang itu atas sumpe oba ini la nadape iyo na janganlah la diope dengan bismillah patah tubuh begitu enalah de kami elah menyambung itu hari itu aku hanya hambung Allah itu ia nak dimukoba asabu oleh sabalum lelah kami sabu ia apa sih hingga jual tarah labi Allah daud di pintu kami telah kabarmu Allah kasapat tahajud akan hadirin jo hadirat kami nonton bawa asamu kami ada lejo mama Allah kapaguluh dan tarajul kacara dia tahu pandai lagi cahadu pun terlapaduh manalam anakku inandi kapadulai padu sundelai kami tak alupo osara tubuh
rekan Tanki tu yulekan rekan adalah dejo kabian dan tamu tukang cuo hari tu Padun gajah mada anak muluh para ai kapadu minang sakatu bilangan ka aduh sambut anak Allah salam Allah dari kami hebat aduh yo dari topan Allah sigala yo sekarang wahai nunangku oh ilallah alayo yo Kamiti imbago Illallah dengarkan di malam sekarang wakatunan delai tardua dan sajamah larkan kami lar baru ku kasabatan Laiko ado buayo sambil iyo kanai alar pariu tarjara sila masalah di dalam lebar dia sambil iyo manua dia menela boleh yo di paru ilakanya tantu pasanang atila binonton lai mamandala ulaya silakan dibau ladyo pula kini lain nandata adalay adonan kapu adonan kurita gang ado ay palarambu ipende adonan palarambu ipanja ado bagi kirapi ado lebagi kirumpang ado puluh nakete-kete ado puluh na panjang-panjang ado pakai kain sarua pakai nanyo panjang pakai sepatu ado nanjo tanpa jabang ya doai mambau cincin adonan mana lama kai kala biar lama gitu dia itu mama lenggang sebagai lade personil gajah mada orang bilang izin dekat topan singgala sekarang dohna mudo wiyonan dinalat tengah jida dekat sinar jaya lagi tujuh itu banalan wan rumah malam nangko Allah lamu indah pasulah lampu nabatamu mukul di malam lain kini kita lainan basuo di tarata anyo bonca di pariamban
namonyo dengan memang lai Pak Haji Junan punyo karajo Itikaran nohlan pa aji kaparia manata katainyo nilai katolam kadima Lai sakian dibaco Tantulah kamang Haji juga sapa tahanan jodoh Lai kato panghaji yang memang pinti yang dekito nilai peti sekali lagi bisang agamu agama lada Islam ni itu agama kita Nilai suruh nana jota ka ado pantala di dalamnya para karo sembahyang dibaco karanola sembahyang lelai tiang lade agama siapa tak sembahyang lamarun tua iyo agamu iyo dengan bismillah laina mulu kami baca laina ada kabar kahanan dekito way basamu nilai sima akan bana nyato iyo saudara andai dan tolak kalau sungguh sayang di badan nilai batu sembahyang kita derusukan oh dia kasih pikiran kurang nilai indah mangapo indah beruang nilai tampu jalan antara nilai jalan lurus aduh terbantang kiri kanan indah bersimpang siapa menang oh tantulah menang angkan menang puan lai tantulah menang jalan wahai sahabat iyolah rukun syarat nilai itulah jalan lai orang syariah siapa menampu tentu selamat tantulah saseh kebanyakan obat dimasuk sekarang Eka Ili kamu di amal lenggang-lenggang mencari nafas parui nakanya dari mulu pagi lah sampai petang dari mulu ketenalah sampai kadang olah sampai turunan di pandanglah orang tiada palu hai untunglah malang takalipun indah lah babu sembahyang itulah sangai oi bodohnya orang onyo sangko tu kembali bujang Ya sang kedua kali dunia tak tambah sekali hai bujua jomalang Umpang mula menembak Rusojo kijang masih yo masalah tu tak ada pedi ulang Ayo kalau kenal Ayo bare menyandang tetapi lako indah ai pula ketinggal Jangan hampu Ayo balik pulang Pikiri bana Hai saudara Hidup manusia adalah dengan lari agama itu binatang nama pasu saja Lagi tua Islam Hai sudah jatuh indah sembahyang dewa katulai nan limo Manusia aku Hai namanya kita kuliah di calian dengan laitin nula bulan do Sangai kuai nyohlan memegang lari agama agama orang kafir kahum bulan do Menyembah api lari cara tuai berhalu Lagi kau Islam nilai sudah jatuh Aiko indah sembahyang lari wakatu nanalimo manusia nyo apa on delay namunya kita delay bulia di calia oleh cino bulan do delay sangai kuai
Lan memegang agamu orang kafir di kaum bulan do menyembah Nabi Ustaratul Barhalo Nabi tolong silam Delai sudah tentu Aiko indah lah sembahyang Nandilimu wakatu manusia nyo apo ondelay namo nyo itu jadilah namo oh manusia ragu dalam daraku oleh badan taburu ala iyo delay api memakan delay menjadi abu pikirilah nyobana delay wahai dusana Delai hidup di dunia Mengatukan nyolama Mengatukan lanyo sadang Iyo ame jo perang Kebasuko nyusuko ondelay galak jo anak pakwi sembahyang oi sakali indah Delai itulah orang Hai nana bingung bunga itulah orang ondelay nan bingung bonga jika dalam ladaraku ondelay badan tercampak Delai api memakan Ode bakalah nyokala pikiri bana Masuk sekarang Berjanji-janji Baru sembahyang Menantikan wana Laisa balu magadang Menantikan laminantu Barasun deka pulang Samintaro menanti ondelay nyawa melayang alamat lay kanaraku ondelay badan tabuang Delahan ku daging Hai saratu tulang pikir bana Iyo wahai saudara ada kasih ampin di para Hai satulah satunya Lain akan dipanyato Para tamu lanyo kasih O kapado haratu dekadonyo kasih dekatolan sudaro Katigo kasih Iyo katampi nangko Pe kasih O kaamal dan iman nilai wahai sudaro ondelay andai datulan dekasih kaharato odena kami kabarkan samintaro Taruh nama aku dimakan jo kalau baik ibu dirangkuangan kasih kaharato olay putri di sana ala iyo kalau nyo kasih andai katampe nyo nangko ala di tampe nyo la delayan tabamano ay kagigo nyo kasih o katulan sahabat aku piloh lanyo kito nala sampai nyawa delay datang sa monyo delay kaun kirabat maantarkan kito Onde kalubang lahat Setela tibo Iyo badan dilahat Setelah tiba badan dilahan Badan tahunju Papanah laki kasih saudara nilai sayanglah taman Ayo kalau kasih keamanan iman di dalam kubur ay menjadi kawan tanyo malaikat tanyo malaikat Eman nanti kiamat didatangkan Tuhan hari kiamat apabila tiba Amal iman itulah kebasugiro eman jawab tanyo dalay apon tibo Malampau titian lane hanyo paliharo Sirotol mustaqim lane namu titi sanyo selamat badan maswasa rugo Kebanyakan umat di zaman kini bala biabana ay mencari titi Nilai indah ikana hidui kamati Nyo sangko salang endela indah ke pali nyawa
putui jo apa diganti. Ai apabila kita lah sampai mati. Ketika alai saja kapan rang bari. Lelai kainan putih indah baragi. Ketika alai saja indah balabi. Oleh haratonan banyak sangketonan boleh awak nan payah lah orang jualan boleh. Alpanajian sakit lagi lagi. Ulu dari kami badu. Depan segala sila karangan ko nende. Ini sambuangan dari kami lah badu. Senteng babila ya di mano na senteng ajo nende kurang lah batu kuah di mano kurang nyo. Ala ko sanang hai di dalam dado sebagai sambuangan curi torekan gitu. Ayalah disambung di muka basamu. Allah ko dale, Allah ko nyatu. Allah ko sanang hai sana sudah nende sekali seorang mengabang curi ko. Minang sakatu mulu pertamu nende topan Tinggalan bilangan kedua. Ibu kapain sampai subuh ketiga. Kapa unyui iba amankan di gajibu. Ya ponan datang saban balabo. Tidak datang balabehau. Kurang-kurang tapi lah bakat tu amatun nende bakat tu amatu joto kala curi tu. Ambari sua pagi ai lalonyo sajo nende nyolalo kadang di pondok rondo. Itu bana hai mako kasero laba itu bana hai mako ganyato. Aku lagi basilawat adi tampenan ko nende la sari batamu sarang basu. Tarata baca di malam ko nende dalam acara sudah lanyato. Iyo peres ni ande musaji. Nalai baru nangko. Oh memang di ketua ide nyobahana iyo de bapa ai haji kita. Nalai itu le bapa haji ke sungai sayo pa itunya. Sebagai suman orang pariaman iyo samu-samu nanjo kita. Nalai itu de nyobana sayang beliau kakampang kacinko. Indah nani yola kabasisi indah iyo ay kabahingo obia kampung yo halamannya walau yo kampung orang rumahnya kalau di daerah Pariaman beliau ay junan sponsornya Memang yo di daerah gulai yo dekit bulanan basamu. memang yang beliau lapiran topakan baru kabayo baritonyo Denalai kita la doakan naik karena Tuhan ada yang ngasuh. Mbak umwanani yo dena panjang Sakinah muraju. sa panjang yo umurang la tuonyo Bala itu pinta ke pintu. karano bundaran de pahaji iyo dena di tampe enangko masih iyo sehat ajulah 8.000 la de umurnya Ada nama tabala denyo ju kesehatan diberi kuasa. Karano iyo ay nabi kita Allah meninggalkan pesan pulo sama soki di beliau nangko para siapa nan memperpanjang silaturahmi yo di suanyo iyo dipanjangkanlah umurnya dimudahkan juga rezekinya De mana itulah denyo badai yo pasan dari Nabi kita. Karano dicaliak yo denyo bana sipa terjang haji kita kalau jo silaturahmi rahmi beliau sabana denyo jenggo iyo manurut ka babari tu iyo ka Aceh sudah iko Ada nama rano yo de di sana
mengadu sana dengan saudara. Ya itu wai dan alamin hantunya iyo wai orang Allah di sana. Oh denala itu nelawi jangan. Dari tukang iyo surito. Kato lah muka di mana. Hello di tukang yo dekan sajo. Dini tompana dekan bana. Ya itu kami nang lasakato. Salaku iyo Allah si pangka acara kita dini malam menangko. Iyo sebagai orang tua kita ande patuyo malam nangko. De mangingil lai manimbang lai mau kuah jo jangko. Allah di cali Allah di jarum macam taruh iyo bapu tajuo. Aku lagi iyo nyawari batam balari malam juo. Aku lagi dalam guru hataruh iyo batam bajuo. Iyo ba ataranca. Laka eloknya. Tambari ladai hiburan lai sapatah nana jodoh. Allah nekaran pohlai nyo gitu banan tuo banan mudo. Nilai adola anak-anak. Ila kalahnya. Di bari mana sekarang ko. Di bari ladai hiburan kapan jago mato. Matuh mangan tua supaya jago supaya nak nyalang lada si ince nyo matu. Biar oda maputa sumbu dan mabeleng pulo. Matu hakikatnya iman kita do. Deko adonan elo kita belo basamu. Apa kami pinta kepaduan tuo hiburan dibuat sebagai intermezzo. Di manonan elo ambil kapaduno. Manonan tidak kita lah buang basamu. Hujanlah bela himpun galo-galo awan Allah gae sumbayang tinggal juo. Hujanlah bela timpo negalo-galo. Pakai lai syariat supaya jangan binaso. Hujanlah bela himpun galo-galo atando Allah gae lah tasandala di tunggak tuo. Hujanlah bela timpo negalo-galo. Tuntuilah ma'rifat jangan sampai mati cilago. Hujanlah bela himpun galo-galo atando Allah gae Allah pakai kacau matu. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hujanlah bela timpo negalo-galo. Awak dilagai sombayang pamalejo. Hujanlah bela himpun galo-galo saja jadi pejabat Allah banyak nomor jando. Hujanlah bela timpo jando-jando. Awak dilagai tapi kadang juga kejando. Hujanlah bela himpun galo-galo dena Allah kayo capek akhirnya masuk penjara. Astaghfirullah Rabbal Baroya. Astagfirullah minal khataya. Hujanlah bela timpo negalo-galo. Walau malenggang lagai salero nyomudo. Hujanlah bela himpun galo-galo manurui kabar jape akabat tambah baduo. Hujanlah bela timpo negalo-galo. Nan bujang dak bacewe sampai kini lamaran do. Hujanlah bela himpun galo-galo anak bujang pancace sampai kini marah tuju. Astaghfirullah Rabbal Baroya. Astagfirullah nang gae patambah. Hujanlah bela timpo galo-galo. Rangkuangan lama lagi ketaluain tak jodibo. Hujanlah bela himpun galo-galo panitia tolonglah ingat kopi sakare lah jadi hijau.
den alai tapedo kini kanda anak-anak bari jubo karena den anak-anak raminya di hari sanjo akal buat ko baleh turun alabaya amambuwe angko limo lajula gulai nasero na kami labarijo lapatan nangala dalam hatinya mahang buah juwo lagu aiwa udin sambil ambil video deko kalai wa udin omang ngasuh si pun sunyo hai wa udin mau kawin onden deh wa udin alawa udin ala mau kawin kira bawa panjang apa tong kira bawa pendek apa tung kabau gadang apa tung kerbau kete wa udin kadang kete wa udin panjang pendek udin yang pertama awal udin udin yang terakhir kalau namanya akhirudin udin suka di kamar namanya kamarudin udin penjual sapi namanya sapi udin dah jauh udin tu sapi udin sakit perut namanya perut udin nah tu nama orang perut udin salah ya ah udin sakit perut namanya Mahmudin sakit mah sakit mah dia lu makan di sanjol ya dia sakit perut dia sakit perut lu makan sanjol dia makan sanjol atau lah 3 kali je dari sanjol sakit juga perut sakit perut Mahmudin. Mahmudin oh wa Allah wa udin mau kawin wa udin mau kawin kerbau panjang potong kerbau kete tong kira bawa panjang tong kira bawa pendek wa udin baci lale wa udin kete bude ai udin ya rajin salat namanya Solehudin oh ini ya rajin berdoa namanya Aminuddin udin ya di jalan namanya Jalaluddin udin penjual bubur Udin penjual bubur namanya Burhanuddin udin yang garang merokok ai namanya Rokoudin oh nah ada rokok udin Rokok udin gua banyak kadang-kadang kena rokok garang rokok udin namun Nah, kacang merokok ya kancang rokok namun si Samsudin oh rokok Samsung Samsu kalau rokok Surya Surya din kalau Sampurna Sampurdin kalau rokok Ade Adin kalau rokok Dambir tadi instan instan namun instan din instan den pokoknya pakai udin pokoknya Pak Udin udin mana ngasih lawat Udin menengah silawat konjidin atau menonton pokoknya pakai udin pokoknya Pak Udin udin mengasuh anak itu kawan awak di Pariaman wak bersubuk sinar jaya namu sinar minang Benar binang ya jadi kalau dia mengasuh anak tong jidin jadi ya mengasuh anak di tonggak din pokoknya pakai udin pokoknya Pak Udin udin pakai kopiah putih nak mah madok kembali corona bagi Pak Ji ke wak betul kah namanya Haji Mahmudin nah 7 kali ke Makkah iya dalam film tu kan nah dalam film dalam film benar ni sikun dah dah lanjut terus wa udin mau kawin wa udin bapilin pilih Udi rantang lana mua panjang Pak Haji Bego marabu Inna muhlad tabidu wiyo kakami bahduwo ini elok lah dikatakan Carikan kami tukang curi itu si Gajah Mada guru tu Tolonglah sambung sasudariku Jowa ranca lagu dan sero di Sabi Baganda
sadaka Sari basuh Jom lagu nasihat ikut namunyo Esim abana dan kita bersama Ganggamlah are bagilah janji Mbak itu kata begitu aminah Tapi kau kini tak balik pasang Agama adat lah tak pulakan Nande ulah budaya datang Minang lah jompang campiang ke rumah gadang Inilah mirip Yang mana mambau araba Mangkunyo hilang sampai basana Deti yang mana mambau araba Mangkunyo hilang Sampai basanda Dalinya mama orang tak pandang Bapang ketinggi dalam negeri Kemanakan jadi lengakan Tuntunlah kami Mak jangan salah jalan Kau akan menakan Jadi lengakan Tuntunlah kami Mak jangan salah jalan Yang dah Basandi sarah Yolah Sarah basandi kaki tabungah Kenapa itu kata Itu aminang Agama adat Onde Usah lupakan Mbak itu kata Apa taminan Agama adat Onde Usah lupakan Ganggamlah are bagilah janji Mbak itu kata Ai mama lenggang Pipi kau kini tak balik pasang Agama adat lah tak pulakan Oi de ulah budaya datang Orang dah minang lah jompang campiang ke rumah gadang lah banyak dan mirip Deki yang mana mambau araba Mangkunyo hilang sampai basana Deki yang mana mambau araba Mangkunyo hilang Sampai basanda Nenek mama orang tak pandang Bapak ketinggi dalam negeri Manakan jadi lengakan Tuntunlah kami Mak jangan salah jalan Kau akan manakan jadi lengakan Tuntunlah kami Mak oi jangan salah jalan Ia dapat basandi sarah Sarah basandi kaki tabungah Lama itu kata Papa Tamina Agama adat Onde Usah lupakan Lama itu kata Topan singgalang agama adat Usah lupakan Kantang indah pitulo indah Patang cuba tak dia pui juo Sumbayang indah puasa indah Atas 10 masuk sarubo Ya